Hola, mba'etekópa hína che angirũkuéra. Ko'ág̃a amombe'uséina peẽme peteĩ chiste. Calavera ndaje ndovy'ái la cementerio-pe ha he'i mba'épa ikatu ajapo la omondýi hag̃ua. Ka'aruetéma ha aikuaáma mba'épa ajapóta he'i Calavera. Asẽta okápe ha peteĩ primero oúvape omondýita he'i. Osẽ Calavera oguapy okápe oma'ẽ ndoúi mavave, silencio. Hasýpe ohecha peteĩ oka'úva ovava ou péva ñane. Amóva jaha'éma he'i Calavera ipy'apýpe ajerure gua'úta amóva cigarrillo la omondýi hag̃ua chupe he'i. Ha ou la oka'úva oñembojapaitéma oĩ osẽ Calavera henonderã oĩ tipo oñemondýi hag̃ua oĩ chupe. Ha he'i chupe Calavera, Kaperu nde reko peteĩ cigarrillo he'i la oka'úva. Sí, sí, che Kaperu areko he'i chupe. Ojagarra ome'ẽ chupe la oka'úva la cigarrillo. Ikatúi oprende chéve he'i voi Calavera chupe, si oprende ohecháva hína la hova overa upéva. Oprende la oka'úva la Calavera la cigarrillo, opita Calavera, he'i Calavera ipy'apýpe. Térã tipo noñemondýi che he'i, mba'e upéva ilókomako he'i. He'i Calavera upéi, aikuaáma mba'épa ajapóta he'i Calavera, ajerurevéta chupe ótro he'i. He'i Calavera, ikatúi ome'ẽ chéve ótro la nde cigarrillo he'i chupe la Calavera. Si, si, che Kapelu he'i chupe la oka'úva. Ame'ẽvéta che amigo ndéve péro ha'emíta ntende una cosa ejehána péva he'i che amigo, ñandejukáta niko pirúi he'i chupe.